Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya unboxing sebuah NVR Tiandi ya. NVR Tiandi 16 channel. Ini Grace ya, baru saya bongkar. Nah, ini dia tipenya. TC-R3220 ya. Ini masih Grace, baru saya bongkar dari dusnya. Nah, ini panel belakangnya. Jadi dia sudah include PoE ya, PoE switch ya di sini, PoE pot. Jadi ada 16 PoE pot di sini. Jadi nanti IP kamera tidak usah memerlukan switch PoE, langsung plug and play di sini. Kemudian ada mic in, ada audio out, VGA, beserta HDMI ya, ini untuk memonitor outnya ke display monitor. Kemudian port LAN untuk menuju ke router atau hub switch ya, menuju ke jaringan. Ini ada USB, kemudian ada alarm out. Sini untuk port listrik 220. Kemudian ini ada switch atau saklar on off untuk power. Untuk yang bagian depan, nah seperti ini ya. Cuman ada satu USB sama indikator power, HDD sama net. Nah, ini untuk mouse-nya nanti ya. Nah, terus apa saja di dusnya ini? Hanya ada ini ya, kabel power, ada mouse, ini kabel power untuk HDD, ini kabel SATA-nya ya. Kemudian ada standalone user manual. Kemudian ada warranty card. Ini ada kupingan ya untuk di rak ya. Kemudian ini skrup HDD. Nanti kita bongkar. Di dalamnya bisa muat berapa harddisk ya. Ini manual, user manualnya ya. Kemudian di sini juga ada QR code-nya kalau pengen online. Oke, seperti itu. Baik, nanti kita bongkar, kita pasang harddisknya. Baiklah, sudah saya bongkar nih dalemannya ya. Ini untuk power supply-nya. Hanya ada dua harddisknya nih, SATA 1. Ini SATA 2. Oke, ini nah untuk kabel powernya ya, untuk HDD-nya. Baik, saya siapkan harddisknya. Ini Seagate Skyhawk ya, 4 TB. Oke, jadi saya akan pasang. Saya siapkan kabelnya dulu. Baik, untuk kabel power di sini ya, colok di sini. Oke, kabel SATA-nya ini SATA 1. Baik, kemudian nanti harddisknya kita pasang di sini. Seperti ini, nanti kita skrup. Siapkan skrupnya dulu. Skrupnya ada 8 piece, berarti memang untuk 2 harddisk ya. Untuk masangnya ya kita balik seperti ini ya. Terus harddisk kita paskan lubang-lubang skrupnya. Nah, dipaskan ya. Dipaskan lubang skrupnya. Nah, oke, sebenarnya tidak usah seperti itu ya. Sebenarnya
Kalau mau gampang ya di sini di skrup dulu sebenarnya, dikasih skrup dulu tapi jangan dikencangkan. Oke, seperti itu aja, 3 kali putaran aja cukup. Oke, pasang 4 ya, 4 buah skrup, tapi jangan sampai mentok ya. Oke, nah kemudian baru masukkan di sini kan, ini ada lubang-lubang yang besar nih. Oke, nah setelah ini tarik ke belakang, nah baru nanti dibalik, dikencangkan, skrupnya dikencangkan. Nah ini, nah jangan terlalu mentok ya, tinggal dikencangkan skrupnya. Jadi pas saat masang skrup tadi di harddisk jangan terlalu ke bawah ya, mungkin cuman 2 kali putaran atau 3 putaran, sehingga bisa masuk ke lubang besar kemudian ditarik ke belakang. Baik, kemudian tinggal kabel power sama kabel SATA-nya. Kabel SATA di sini tinggal selep aja di sini ya. Oke, dan kabel powernya tinggal masukkan saja. Kebalik. Nah, seperti ini ya. Ini untuk nanti ada satunya. Ya, saya pakai satu saja ya, karena kebutuhannya cuma satu harddisk. Oke, nanti kita tutup lagi. Baik, sudah ditutup casingnya sudah ditutup. Kemudian kita coba nanti nyalakan dan setting ya. Ini kabel powernya, power masuk sini. Oke, saya pakai monitor VGA ya. HDMI juga bisa. Saya pakai VGA. Nah, ini VGA. Oke, kemudian yang ini saya hubungkan dengan nanti ke router ya, LAN yang satu, yang LAN ini ke hub switch yang menuju router. Kemudian satu lagi untuk kamera ya, jadi bisa paling 1 atau 2 saja kameranya. Nah, sini yang plug and play ya. Nah, sini aja nih yang port 1 ke kamera. Ini dia kameranya juga Tiandi ya. Oke, kita colokkan. Dah seperti ini. Kita powernya kita colokkan dulu. Kita coba nyalakan. Baiklah, tinggal nanti. Oh, ini mouse-nya belum ya. Mouse-nya bisa di sini atau di depan. Ada 2 port untuk USB-nya ya. Mouse-nya di sini aja. Kemudian kita lihat ke monitor dulu. Baik, ini
ketika booting pertama ya langsung muncul seperti ini dan kamera langsung menyala ya. Kamera langsung menyala. Kita tinggal setting. Yang pertama adalah setting passwordnya dulu. Diminta untuk membuat password baru ya. Nah, di sini username-nya admin. Kita buat password baru ya. Coba saya buat admin 1234. Oke, biar mudah saja ya. Password confirm admin 1234. Oke, sama kan ya. Oke, kemudian next. Kita membuat pattern ya. Saya buat Z saja. Oke, nah ini masukkan email ya kalau memang nanti untuk password recovery atau kode protection. Jika lupa password ya nanti ini dimasukkan email kita, kemudian pertanyaannya kita isi jawabannya. Saya skip dulu ya. Oke, next. Yes. Kita masukkan password tadi. Admin 1234. Confirm. Oke, kita setting Indonesia GMT +7 Jakarta. Oke. Nah tadi ini format tanggalnya saya pakai ini saja. Oke, kemudian next. Oke, di pengaturan network saya pilih DHCP ya karena saya ingin langsung mendapatkan IP dari router. Kemudian next. Oke, ini next saja ya. Nah, ini hard disk kita format dulu di checklist, kemudian di sini initialization kita format, confirm. Tunggu sampai 100% ya. Ini sudah 99%. Oke. Confirm. Nah, kemudian next. Nah, ini adalah QR code untuk unduh aplikasi Easy Live ya kalau Tiandi. Coba kita refresh dulu. Kita next dulu ya. Next aja dulu ya. Oke. Nah, ini seperti ini tampilannya. Ini ada main menu. Ini playback, backup, alert management, VCA, kamera. Nah, ini kamera. Tadi saya udah colok satu langsung ya, dia protokolnya privat, langsung plug and play. Oke, saya ke sistem dulu ya, ke sistem, ke network setting. Ini oke. Oke, sebentar. Belum saya colokkan ke router satunya ya. Sebentar, saya colokkan dulu biar dapat DHCP. Makanya tadi kok nggak dapat status QR code-nya. Bentar. Oke, sudah saya colokkan. Oke, apakah dapat DHCP-nya? Kita tunggu saja. Oke, ini menunya ya. Ya menu bawahnya ya seperti ini. Ini main menu. Network setting sudah dapat DHCP. Ini dia. Coba kita ke mobil monitoring, apakah sudah? Kita refresh. Nah, oke, ini sudah ada ID-nya ya. Nanti di-scan di sini pakai aplikasi Easy Live. Nah, otomatis nanti bisa connect
ke DVR Tiandi, NVR ya, NVR Tiandi. Nah, ini tampilannya. Kemudian di sini ada, saya mau buat ini aja, 4 kotak. Ini panel bawah ya namanya ya, jadi nggak kayak di operating system ya, kayak Windows. Di sini main menu, nah seperti itu. Kemudian ini ada network status, ini ada jam dan ada jam ya. Kemudian ada, kalau di center di sini, nah ada tanggalnya. Ini mobil monitoring tadi. Oke. Nah, di sini saya ke kamera ya. Di sini ada PoE Power Information. Oke, lah di sini port 1 terpakai 1,44 watt ya. Informasinya ada di sini semua. Oke, seperti itu. Nanti bisa di select per ini mau di off kan atau diatur seperti apa. Nah, ada di sini semuanya. Oh, kalau dicek ini ya, ini tulisannya use long distance network cable. Nah, jadi kalau nanti ini di checklist seperti ini, makanya pot-pot yang di checklist ini nanti bisa use long distance network cable. Jadi bisa, kalau yang standarnya kan 80 sampai 100 meter, ini nanti bisa 250 meter. Oke, seperti itu ya. Jadi unboxing dan review singkat dari Tiandi 16 channel PoE ya. Oke, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.